nesithoba Masifunde ke njengoba sekuthiwe. Isihloko ndaba amadinga nengcebiso. Ishumi lesihlanu. Khangela ndibeke phambi kwakho namhla ubomi nokulunga, ukufa nobubi. Ekubeni ndikuwisela umthetho namhla ukuba umthande uYehova uThixo wakho, uhambe ngeendlela zakhe, ugcine imithetho yakhe nemimiselo yakhe namasiko akhe, uphile wande, akusikelele uYehova uThixo wakho kwelo zwe ungena kulo ukuba ulime. Masihambeni ke siye kwezaa ncwadi zikaYohane, lishumi ke linye lesithoba ngevesi 5. uYesu phambi koPilato. Waphuma phandle ngoko uYesu enxibe isithaba sameva nengubo ebomvu. Athi uPilato kubo, nanko umuntu.